Oke, kita udah nyampe puncak. Sebelum kita ke puncak, karena gue sering ngedubbing hewan aneh versi on the spot, monyet gitu apa, kita jadi mau ngempanin monyet. Berani kan? Iya, berani. Berani. Tenang. Ayo, jalan. Nih, boy, boy. Nih. Bawa, bawa, nyampe. Ya ampun. Udah, Lalu, Pak. Udah boy. Lalu, Pak. Nggak apa-apa, Pak. Bukan nggak ngapa-ngapa, dia tadi, coy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hai Gayung. Di hari 17 Agustus ini sama-sama mari kita semangat untuk membangun Indonesia, negara kita yang tercinta. Dengan sama-sama kita pemuda-pemudi berdiri di atas kakinya sendiri, dan harapan kita tentunya Indonesia kembali sehat dan kita juga bisa membangun negeri ini bersama-sama. TNI, Polri, masyarakat, mahasiswa, santri, ulama, umaro, semuanya. Kita menuju Indonesia berkah. Gitu. Dan hari ini kita mau merayakan HUT kemerdekaan dengan cara mendaki, bukan puncak ini, bukit ya. Jadi kata Baba hari ini mau mendaki bukit dengan setelan pangsi merah putih gitu ya. Saksiin bagaimana? Yuk kita jalan. Hah, kali aja kita ketemu si Udin Mamung. Kalau enggak ketemu monyet ya, kita kasih makan dia gitu. Hey! Hei anakku, simpan segala yang kau tahu. Jangan ceritakan berita dan sakitku kepada rakyat. Biarkan aku menjadi korban asal Indonesia tetap bersatu. Ini aku lakukan demi persatuan, kesatuan, dan keutuhan bangsa. Nah, ini kita udah setengah perjalanan Gayung. Ya, ini hasil-hasil daripada balok. Balok-balok kayu jati apa kalau nggak salah mah. Tuh. Ya, jadi kalau orang-orang daerah tentunya hasil pencarian ekonominya ya dari hutan, ya dari sumber daya alam dah gitu. Hah. Kalau kita di kota nyari duit kudu berantem dulu, kalau di sini ya kudu pinter-pinter tangan, tangannya adem, pohonannya banyak tumbuh gitu. Barokat minas samawati wal ard, keberkahan yang Allah keluarkan dari bumi dan Allah turunkan dari langit gitu. Hah. Saudara-saudara sebangsa dan setanah air, tetaplah jadi orang Nusantara dengan adat budaya Nusantara yang kaya raya ini. Gimana, Pak, perjalanannya? Lumayan. Ntar kita rada atasan dikit, mau ngambil bendera merah putih. Siap. Gitu. Kita bawa ke bukit. Kiranya kayak gimana? Ya saksiin aja dah. Nyok. Semangat sehat, semangat Indonesia maju, semangat Indonesia berkah, baldatun toyibatun warobun gofur. Begitu kiranya. Hari ini kita udah setengah nyampe, langsung kita photoshoot di atas. Jadi intinya nih konten merayakan HUT RI yang ke-76 tahun. Gua naik bukit yang kiranya perjalanannya itu dari bawah sampai atas sekitar 20 menitan dah gitu ya. Walaupun gua nggak ambil semua videonya, sekat-sekat aja karena gua kudu nanjak. Kalau gua shoot semua kameramen gua gempor. Ya, lu gempor gak? Makan main. Iya. Ngap. Ngap kan? Iya, udah pada mau minum. Kadang kita ke belakang, depan. Mana ada negeri sesubur negeriku. Sawahnya tak hanya menumbuhkan padi, tebu dan jagung, tapi juga pabrik, tempat rekreasi dan gedung. Perabot-perabot orang kaya di dunia dan burung-burung indah piaraan mereka berasal dari hutanku. Ikan-ikan pilihan yang mereka santap bermula dari lautku. Emas dan perak perhiasan mereka digali dari tambangku. Air bersih yang mereka minum bersumber dari keringatku. Ayo. Hai Gayung, dikit lagi sampai. Kudu sabar. Yang namanya perjuangan harus ditempuh. Gue bawa pisang nih sebenarnya buat monyet yang ada di sini. Dia di seberang jauh banget. Kalau ada mah dia gue kasih. Hey, berani banget itu nyomet di situ ya. Ini gue tawarin pisang dia kagak mau. Hei, mana sih lo? Tuh mau pisang nggak? Sombong lo. Nih mau pisang nggak? Nggak mau kali dia. Makanan kota kali dia mah. Fried chicken. Syukur lo gue mau bagi. Gue nanjat dulu ya. Hah. Selamat dah. Nggak nengok-nengok ya? Ditransfer kali Pak, dia nggak mau gituan. Biasanya dia gue dubbing. Lo kenal gak gue yang dubbing lo mulu? Yang lu tawuran apa? Mang, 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 wuk, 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 wuk. Pisang. Mampus budek lo. Dikit lagi sampai puncak. Gue makan pisang dulu dah. Dia kagak mau sih. Jadi ente yang makan itu Iya, gue yang makan ya jadinya. Monyet kota sombong. Ah, puncak dikit lagi nyampe. Tadi nyamperin guys. Ayo kita lanjut sampai puncak. Bismillah. Bismillah. Dikit lagi sampai ya. Oke, semangat. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Ciki ngendot. Lanjut. Hah, ternyata ada ganggangan. Oh, Bapak gue. Ini salah satu lempengan batu-batu panas. Kalau batu panas bentuknya kayak gini, dia ngeretak, kayak gitu ngeretak. Tuh, saking panasnya terkena terik matahari dan guyuran hujan. Jadi air itu juga tajam sebenarnya. Ketika kena air hujan, kejemur, kena air hujan, kejemur, begini retak. Hah. Sebelum kita ke puncak, karena gue sering ngedabing hewan aneh versi on the spot, monyet gitu apa. Kebetulan gue di sini juga ada kenalan, gitu kuncen sini. Kita jadi mau ngempanin monyet. Walaupun gue bawa makan yang nggak seberapa buat tuh monyet, yang penting gue bisa berinteraksi sama dia. Kata dia, Bah, lu ngedabing gue doang, lu mau kasih makan kagak? Hei. Hari ini coba kita lihat ada gak dia ya. Nah ini kuncen. Ikut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun. Kuncennya gacor banget. Gue mau dari bawah capek bang. Capek? Ya ampun. Mau ngapain kemari bang? Gue mau ngeliat saudara-saudara abang. Siapa tuh? Nyomet. Monyet mbak. Temen-teman kali. Oh, no, belakang. Bukan, anda juga temennya dia. Iya. Iya, emang kan gue bilang lu temen dia bang. Iya. Ada monyet tapi. Ada, mau langsung? Iya. Ayo, silahkan. Banyak orang ya? Makanannya bawa gak pak? Wih, tenang nih ada nih bang. Oh iya. 10.000. Ya tenang lah. Yang penting kita ngasih makan dia. Yuk. Oh itu ya pisang. Tadi gue bawa pisang atuh bang. Oh atuh. Tahu dia kan. Oh, banyak banget orang bang. Nggak tahu bang. Tapi monyetnya? Monyet. Itu kan semalam mbak. Oh, monyetnya pak. Semalam. Oh iya. Berani kan? Iya berani. Berani. Tenang. Ayo, jalan. Pakai masker dulu biar nggak malu. Siapa tuh orang? Pada bego kan? Kasih. Dikasih nih. Kasih kira-kira. Hah? Mau nggak? Mau lah. Monyet. Itu bagus banget namanya. Coba bang, lu kasih bang. Jangan gitu. Oh, jangan. Buka. Coba sini lah, buka. Iya gitu ini. Pisang mau nggak? Coba ya, gua kasih ya. Ini ada orang nggak ya? Ada orang nggak kira-kira di situ? Ini dari sana, Bang. Hah? Buset banyak. Yang banyak, Pak. Banyak banget dia perebut, boy. Ini aja nih. Kita cara ngasihnya ngelempar aja nggak apa-apa kali ya? Apa? Nih coba lu dayan ya. Jadi nyamperin. Boy, Sini dah. bingung dia kok. Kak. Hah? Ininya. Takut dia sama kayu. Oh, Ngeliatin kayu dia. Mau nggak lu? Kok dia muter begitu sih? Gua kasih kagak mau. Sini aja, Pak. Hah? Banyak orang, boy. Buset, banyak banget itu mah kita dikeroyok bisa tak? Ini sini, Pak. Oh iya. Coba kita lihat ya. Nih, kenal gak yuk? Nih, boy, boy. Nih. Ya, mantap. Bawa, nyamperin. Kasih, kasih. Ya ampun tuh gua kasih. Di gool. Ambil ya. Kita pulang. Pulang. Bagusan. Udah, Lalu kan. udah boy. Lalu, Pak. Nggak apa-apa, Pak. Bukan nggak ngapa-ngapa, dia nanti, coy. Ayo. Oke, alhamdulillah wa syukurillah. Dari perjalanan bawah sampai atas, kita udah nyampe di puncak Bukit Roti. Ini dia. Dari kita muncak dari bawah sampai ngasih makan monyet tadi, walaupun gue dikit takut ya, karena buahnya giginya panjang ya. Bukan main. Yang kameramen berani banget lagi. Iya lu. Kalau kita dikeroyok mana bau pisangnya dikit banget setengah sisir. Itu dia minta jatah yang lain. Lu mau tau kagak? Itu pisang juga hadiah kondangan. Iya udah. Yang tadi sunatan kita. Gue bawa aja, gue inget dia tuh. Ya begitu kiranya. Bendera udah kita kibarkan. Sang Saka Merah Putih. Inilah bendera kebanggaan kita, Indonesia. Bagaimana caranya Indonesia bisa kembali menjadi macan Asia? Tentunya ada di tangan para pemuda-pemudi pada saat sekarang ini. Makanya kuliah yang benar, nyantren yang benar, kuliah sampai lulus, nyantren sampai lulus, biar jadi generasi pemimpin selanjutnya yang baik, jujur, amanah, benar. Yang penting jadi orang benar. Kalau orang benar udah pasti pintar, tapi kalau orang pintar belum tentu benar gitu. Jadi mudah-mudahan nggak kayak di zaman ini kan banyak yang pintar tapi yang jujur jarang. Nah tapi kalau benar insya Allah jujur gitu. Intinya jadilah orang-orang yang benar. Karena orang tua dulu juga belajar lo yang benar. Nggak ada orang tua dulu jarang lah. Belajar lo yang pintar jarang. Tapi belajar lo yang benar. Akhirnya pada jadi orang benar. Apalagi yang mau gue omong ya? Satu, gue capek. Keduanya emang belum ngerokok, ngopi. Gue kesini nggak sendirian, sama teman-teman banyak dari kru juga, cuman nggak masuk frame. Ya intinya makasih banyak buat semua para subscriber yang udah ngedukung support Kata Baba, udah mencapai 410.000 subscriber. Intinya konten apapun yang gue bikin, vlog, balang. Kenapa sih gue jarang ngedubbing di YouTube? Karena kalau gue ngedubbing di YouTube kan itu konten orang yang emang gue isi suara. Ketika gue upload itu suka kena copyright, kebanyakan kena copyright, kadang kena strike. Nah kalau kena copyright biasalah, tapi kalau kena strike itu yang bikin kita pusing. Setiap YouTuber juga. Kena strike 3 kali udah kehapus akun kita. Kebetulan gue udah 1 kali kena strike, walaupun gue udah pernah 2 kali kena strike, tapi udah melewati batas waktu 1 tahun. Tapi kalau selama 1 tahun kita 1 tahun nih kita kena strike, sebelum 1 tahun kena strike 3 kali, gue hapus akun kita. Intinya makasih buat para subscriber yang ada di 5 tanah Betawi dan sekitarnya, khususnya yang ada di seluruh Indonesia masih support akun Kata Baba. Intinya kita saling dukung kreator Indonesia lah ya khususnya. Jangan lupa komen and share and like. Dan makasih juga buat semua kru yang udah nemenin Kata Baba dari 0 sampai 410.000 subscriber. Dan YouTube juga YouTube, Instagram juga alhamdulillah udah mencapai 1 juta follower. Nah, begitu kiranya. Apalagi yang mungkin kita omong ya. Udah dah, intinya senang campur haru di hari kemerdekaan ini. Ya cuma ini yang bisa gue buat menyemangatin hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76 tahun. Harapan makin maju, berkah, dan makin makmur rakyatnya, sejahtera rakyatnya, sehat, sejahtera juga para pemimpinnya. Dari Sabang sampai Merauke, dari Sabang sampai Merauke, dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Dan makasih buat semuanya. Intinya salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hey, dadah gayung. Berjaya.